Хаумығыз қайырлы сағатта мұқтарым милләттәштар эфирда башқұрттар тапшыруы. Программаны әдірләусі жади түркім исіменен студиялады Рафиқ Ахмачин сәлемләй. Башта темалар турында қытқаса. Атайығыздың бір немәхілі болмаған, раскулачуыне болмаған, хүкіметке бір тенлік қалмаған, бізге бір немәлі жоқ дейін. Сüleyman Мырзабулатовтың қызы Зульфия Мырзабулатова бірінші тапқыр Башқұртстан юлдаш телевидениена интервью бере. Имеш управляющий Зигазинский болғанда, шуға бұл ауылды Зигазы деп атағанда. Егіді бойындағы Қатай башқұрттары тарихы. Мой отец Галимов Ахмед Валей, участник обороны Сталинграда, форсировал озеро Всеваш. Құрған башқұрттары шәжәрә байрамына йыйылды. Менің исемім Элина. Менің исемім Алхау. Силәбелә милли мәктәп статусынан тылысы Афарин балалар үзәгеннән танышабыз. Ватанын мен яратам. Бу ватан менен яратам. Үзбәкстанда яшәгән милләттәшебез. Үткен бұлаттың 30-сы елдары тарихта аяныслы вақиғалары менен халық хәтерінде. Елебіздің бик күп ардақлы ұлдары шулысырда нақаққа ғайыпленіп, халық дұшманы тибиғлан етілді. Иенсура районының Абзан ауылы егеті Сüleyman Мырзабулатов 20-сі бұлат башында Башқұртстанда алып барылған милли хәрәкәткә қушыла. Ол Совет власын урынлаштыру үшін көрәшеусі, халық комиссарының хәрби эштәр буенча урынбасары Башревком ағзаһы булып таныла. Әммә репрессия машинаһы ошондай ардаклы шәхестеле урап үтмәй. Уның якындарына ла әсе язмыш сынаулары аша үтәргә туры килә. Сüleyman Шәңгәрәй улы эҙәрлекләүгә эләгеп 1923 елда Мәскәүгә һөрелә. 3 ел буена баш ҡалала урам һибәреүсе булып эшләй. 1926 елда кире республикабыҙға ҡайта. Ләкин тормош иптәше Фәридә менән уларҙың бәхетле тормошы оҙаҡҡа бармай. 29-нчы ел нигә без тәҙрә төбендә уйнап утырайнык апайым белән. Атайым янына 2 кеше килделәр, күп оҙаҡ ҡына һөйләштеләр. Икеһе дә ҡара кейемнән инде, гражданский. Атайым бахыр безгә килде яныбызға, атайым шунан һуң әйтте, мин оҙаҡламайым, тиҙ ҡайтам, иламағыҙ дине. Сығып китте, шунан һуң мин күргәнем юҡ инде. Был хәле 1929 елдың көҙ айҙарына, ҡар яуған ваҡытҡа тура килә. Ошо көндән алып билдәһеҙ ғәйеп менән алып кителгән Сüleyman Мырзабулатовтың ғаиләһе уның тураһында ниндәй ҙә булһа мәғлүмәт ишетеү теләге менән йәшәй башлай. Уны ни өсөн һәм ҡайҙа алып китеүҙәрен, ниндәй шарттарҙа тотҡандарын белергә теләй улар. 15 йылға яҡын аталары хаҡында бер нимә ишетмәй йәшәгән Суфия менән Зөлфиә инәйҙең күңелендә өмөт ҡабындырыусы бер хәл була. 43-нче ел анда Ҡарсан бахыр килде. Атайың тере икән, атайығыҙ. Только Өзбекстанда, анан 43-нче ел Ҡарсан бахыр килгәндән һуң безнең өмөтөбөҙ асылды. Без инде уйланыҡ, что без китәбеҙ нигә. Ҡайҙа китсәк китәбеҙ, Үзбекстанға китергә. Атайыбыҙҙы табабыҙ. Атайыбыҙ шунда тип килде инде Ҡарсай. Ну, мин һеҙгә һөйләнем, что ул булып сыҡманы. Ул аның күргән кешеһе булып сыҡты. Ирен ҡулға алған көндән алып Фәридә апайға ла тынғы булмай. Шуға ла улы тыуған илен ҡалдырып, балалары менән ситкә сығып китергә ҡарар итә. Әсәйем дә һәр ваҡыт саҡырталар ине. Киләләр ине нигә өйгә. Милиция күрһә, әсәйем йығылып китә торғайны. Шулай итеп 50-нче йылға ҡәҙәр торҙоҡ инде. Беҙ сығып киттек 50-нче йыл 13 августа. Шунан һуң беҙ нигә барып, Өзбекстанға, Самарҡанд облысында мин Кайташҡа эшкә керҙем. Зөлфиә инәй Ҡойташ руднигында тәүҙә геологик разведкала, һуңынан бухгалтерияла эшләй. Апаһы Суфия уҡытыусы булып хеҙмәт юлын дауам итә. Тормошҡа сығып балалар үҫтерә. Әсәләре Фәридә Мырзабулатова ғүмеренең аҙаҡҡы көнөнә тиклем ире хаҡында ниндәй ҙә булһа хәбәр көтөп йәшәп, 84-нче йылда донъя ҡуя. Халыҡ дошманы дип һаналған Сüleyman Мырзабулатовты 1987 йылда ғына аҡлайҙар. Ярты быуатҡа яҡын ғүмерҙәрен ситтә уҙғарған Суфия һәм Зөлфиә Мырзабулатоваларға реабилитациялау хаҡында таныҡлыҡ бирәләр. Бынан һуң Суфия инәй улы Ғайзулла һәм ҡыҙы Минзиләне алып, Иҫанғол ауылына ҡайтып төпләнә. Суфия апайым балаларҙы мин Үзбекстанда ҡалдырмайым тип, аларҙы мына ошо ергә алып ҡайтты. Мында ул ваҡытта квартира бирҙеләр, мына ошо өй квартираны бирҙеләр атайым хаҡына. Суфия апам 96-нчы йыл сентябрҙә ҡайтты, 97-нче йыл 31-нче ғинварҙа ул да китте. 4 кенә ай торып китте. Суфия Мырзабулатова тыуған илендә күп йәшәй алмай. Зөлфиә инәй ҙә тыуған яғында үҙенә шәхси йорт, йә уңайлыҡтары булған фатир юллап ҡарарға була.
98-нче ел мин монда кайттым, бер мәртәбә. Кайтып, адвокатка кирдем, һораштым. Әйтем, безгә менә апайыма бирделәр, апайым үлеп китте. Мин кайттым, миңа нимә дип һорагач, миңа әйтте. Атайыгызның бер нимәһе дә булмаган, раскулачивание булмаган, хөкүмәткә бер тинлек калмаган, сезгә бер нимә дә юк дине. Бүгін Зөлфия Мырдабулатованы бәләкәйдән үзе тәрбиягә алып караганы тугандары Суфия апаһының улы Гайзулла һәм кызы Минзилә үз әсәһендәй күреп тәрбияләй. Улар тормыш авырлыктарына бирешмәй, бер кыек астында дус тату дөнья көтә. Сөләйман олатлары хакында якты истәлектәр хаклай. Принципиальный кеше булды. Арак эчмәгән, тартмаган, сүзне бер сүздә булган. Халыкны яхшы күргән. Зря атмаган. Революцияда бит күп не разбирались инде. Ул моны 2,5 мең дутовцыларына Арал диңгезендә отрядлары перехватить иткән, бер кешене атмаган. Весь ебәргән. Оружиены алган да национальный банк булган. Алтын алып Белорецкийгә тапшырган. Сөләйман Мырдабулатовтың ияне Гайзулла Бикташев 8 ел гомерен Байкал-Амур магистрален төзүгә багышлаган. Ләкин документларын ия алмау сәбәпле минималь пенсияга яшәй. Зөлфия ине Мырдабулатова туган илендә үз фатирында түгел, бер туган апаһы Суфияга бирелгән фатирда тора. Халкым дип янып яшәгән Сөләйман Мырдабулатовтың якындары күбрәк игътибар һәм ихтирамга лаек тормагайын. Белорет районы биләмәләрендә 12 булат урталарында төрле хужаларның барлыгы 9 заводы эшләй. Катай, Тамян, Түнгәүр башкортлары ерләрендә Белорет, Тирлән, Түбәнге һәм Үргәүҗән, Кагы, Үдән, Суен иритү һәм тимер эшләү заводтары халына. Ул мәлдә ата-бабаларыбыз алдында иң хәлиткис мәсьәләләрнең бере ер мәсьәләһе килеп баса. Бу осыр халкыбыз тарихында сагыу һәм вакыйгаларга бай булып тарихка ингән. Бүген шул тарихтың бер бите менән танышасакбыз. Уралдагы заводтар Рәсәйдә иң борынгылардан исәпләнә. Уларның күбеһе Емельян Пугачев итәкчелегендәге ихтилалга тиклем тулы куәтенә эшләгән һәм Европаны югары сыйфатлы суен менән тәэмин иткән. Белорет районының Тирлән һәм Егәде заводтары һуңрак 19-нчы буатта төзелә. Катай ерҙәрендә Егәде заводын һалырга тигән 1887 елгы документ бар. Безнең алда Егәденең суен иретү заводының калдыктары гына. Бында һыу килтерелгән Егәде елгаһынан Егәде елгаһы белән безнең каршыла тора. Арык канал менән һәм завод аша үтеп, бына территория аша бына урамга барып төшә торган. Бу урам шуга канал урамы дип атала. Руда ташыгандар Тукан руднигынан һәм Ярматау, Камараудан. Башкортлар бында тик ярдәмче эшләрдә генә руда ташыу. Башкорттар суенды аттарда Елмәрдәк тауы аша Егәденән 40 сакрым алыслыкта яткан Едем буендагы Куйлытамак пристанена ташыган. Яз көне суенды баржаларда төрле илдәргә озаткандар. Совет заманында Белорет металлургия комбинаты төзелгәс, руданы тимер юлы буйлап вагондарда Белоретка ташый башлагандар. Ә Егәде заводында Бөек Ватан һугышы елларында күмер сыгарылган. Бутайдың кешеләре шуннан һуң менә сырышкыныкылар, Ходай бердәнекеләр бөтәһеләр шул агас эшендә булгандар. Норма әлбиттә бик зур булган, көненә бер кешегә 4 километр агас әзерләргә кирәк булган. Шул агасты мейестәргә ташып, мейестәрдә яндырып, уны одата торган булгандар. Эшләгәннәр бит инде бала сагалар менә нидәр хәтерләүләре буенча 15-16 яшьлек балалар укуларын ташлап, аталары юк бит инде, киткәннәр бит инде, эшләй торган булгандар. Заводка бит күмер кирәк. Үтә кырканнар, күмер яндырганнар, менә убайлга дип язылган бит. Башта шунда 2 мейес булган. Егәде заводына без пешкәннәр. Ада шуннан ары карага урыны бар. Егәде күпер сам бәягда. Ана шуна менә бу тару пернәтеклем буена мейесне күмер яндырдылар. Ул күмерде ташындылар. Менә мегәшле тупик булды. И бункер тавырында. Тавра келеләр дә ат белән күреп белән ташырлар күмердә. Келеләр дә аударалар бункер антиспециальный.
автомашина тоқтай, асалар, ғамға тиелі. Астане люк бар. Билардқа алып кетейін ташынлар күмір. Катайдар яшәгән төбәк кырыс табигатьле. Иген был якта бешеп өлгермәй. Шугала халык был якта борындан урман эше менән шөгыльләнгән. Мәсәлән, был як балаларының картаталарының күбеһе борын сайырсы булып эшләгән. Ошо бысак менән ағастан һыбып төшөрәләр дә, шул юл буйлап кына сайыр ага. Күргәнгә бармы урманда ушлай һыбылганда? Карагайлар. Егәде тирәһендәге ер-һыу атамалары, риваят легендаларда был ердәрдән Катай кабиләһе биләмәләре булуы турында һөйләй. Имеш управляющий Зигазинский булганда, шуга был авылды Зигазы дип атагандар дип. Башкортларның бит инде бер генә ереле исемһез булмаган, бер генә атамаһыз урын булмаган. Шулай булгас, ул Егәзе авылы елгаһы булган ул электән үк. Шул елганың буена урынлашкан өчен мугаен Зигазинский дип атагандардыр бул завод. Елганың исеме Егезе. Авылды Егәзе дип. Bunun indi kile şulay үзгәреп китте булга кирәк ул. Элек менә без бәләкәй вакытта бу авылды башкортлар тирә-яктагы завод дип кенә йөрттеләр. Кайда бараң, заводка барам, була торган инде. Раньше была межа, был еще бай в начале, когда бабушка рассказывала, даже после этого при советской власти были хозяева еще за пределы завода, если выезжаешь, если нужно закосить сено, то уже хозяину этих лугов, мы сейчас платим налог в налоговую, а тогда платили именно непосредственно хозяину этого территории. Там увозили барана, он давал добро, накашивали сено, а сена было много, работали все на живом. Тут было, не скажу, что там русские или кто ли, работали все. Работы хватало всем. А хозяином этой земли кто был? Вот это я не скажу. Кто? Башкиры, башкирские. Башкорт ердәрендә халынһала Егәде заводы булып нигеҙләнгән авылда урта мәктәп һәр вакытта ла рус мәктәбе булып иҫәпләнде. Һуңғы йылдарда был авылда башкорттар күпселекте тәшкил итә. Етәкселек алдында мәктәпкә милли статус бирү зарурлыгы тора. Балаларның күпселеге башкорттар булуга карамастан урыс мәктәбе булып иҫәпләнә. Шулай булгас, без бөтен дәресләрде урыс телендә алып барырга мәҗбүрбез. Белорет районы биләмәләре элекке административ бүленеш буенча Катай волосына караган. Илдә ниндәй генә корылыш өстөнлек итмәһен, Белорет Катайдары үзләренең сыгышын яхшы белә һәм тарихка ихтирам менән яшәй. Бұл Катай башкорттарының ердәре, бuna күршеләге авыл Бутай авылы, шуннан һоң Худайберди авылы, Сырышка, Елмердә каша, улар барыһы ла Катай руына карайлар. Идел Катайдарының. Безнең якта артык кара башкортлар юк ул. Бар эдрек. Әлбәттә сүм каралары юк. Атайым да безнең ни була торган, ак йөзле була торган, атайым дигән селәре хары башкорттар. Була бит һуң хары башкорттарда. Ялан Катайдар шәҗәрәһе 1920 елга тиклем Башкортстан составында булып, адаг унан ситтә торып калган милләттәшләребез курган башкортлары нәсел-нәсәбен барлай. Өлкәнең Сафакүл районы Абултай авылы халкы шәҗәрә байрамын узгарды. Сафакүл районы өлкәлә башкортларның иң күпләп яшәгән районнарыннан исәпләнә. Һуңгы халык исәбен алу мәгълүматлары буенча, унда яшәүчеләрнең 45%-тан артыгын башкортлар тәшкил итә. Үткән бу 90-нчы елларында өлкәлә милләттәшләребезнең һаны бер аз кәмәһә лә, бүгене киреһенчә кешеләр туган йөрдәрен ташлап китергә ашыкмай. Шәҗәрә байрамы Абылтайдар өчен генә түгел, Курган, Силәбе, Шадринск калаларына таралып ултырганы башкортлар өчен дә олы байрамга әверелде. Хәйрле көн, үзебезнең якты матур авылда шәҗәрә байрамында һеҙҙе күрүебеҙгә бик шатбыҙ. Байрамда авыл тарихына кагылышлы риваят легендалар, тарихи факттар яңгыраны. Авылды нигеҙләгән төп нәселдәр Әсәтуллиндар, Шәфиевтар, Якуповтар, Абдрахмановтар, Сиддиковтар, Сәйетовтар шәҗәрәләре нәселдәренең данлыклы вәкилдәре менән таныштырды. Мой отец Галимов Ахмед Валей, участник обороны Сталинграда, форсировал озеро Всеваш. Мой отец Рахимов Галимьян защищал Москву, оборонял Москву, освобождал Севаш и Севастополь. Моя мать Рахимова Гафура служила под Ленинградом, охраняла небо. Мой отец Рахимов Рахмадьян защищал на Дальнем Востоке границу от японских милитаристов. Абылтай халқы бит бердәм халык. Абылтай халқының мына элек
мұсылман халқы өзінің затына таянып, өзінің ырыуына ишанып яшаган. Абылтайда ул һаман да дәвам итә. Бұл бәйрәмде традиционно итеп үткәрергә, әйтәбез, елда үткәрергә кирәк. Кешеләргә бергә йыелырга кирәк, кешеләргә аралашырга кирәк. Кешеләргә менә монда инде мин карыйм. Күп халык Силәбе өлкәсеннән килгән, күп халык Әлмән районыннан килгән. Бүгін күп фамилиялар тамырлары менән авылга нигез һалган Абылтайга барып тоташа. Шугала күптәре бер-береһе менән кан туган килеп сыга. Хәзерге көнгә Абылтай авылында олы ата бабайларның йортында исән һау яшеп ята минем картайым Гилемьян Сулейман улы. Ул механизатор булып эшләгән, ул безнең орденоносец. В нашей семье есть добрая традиция по передаче из рук в руки жашары по отцовской, по материнской линиям. Передача куклы, медалей. Миңа 10 яшь кенә, картнәймә кунакка барганда картнәйм менә шул мендәрдә тигеп утыра. Картнәй нимә эштәйң дим. Картнәйм әйтә, менә шуны мин үлдердән алда инәңә бирермен ди. Һин зурайһаң, инәң һиңә бирер ди. Ул булды 1976 елда. Менә һәр 37 лет спустя бабушка мне передает. Мы будем хранить это по женской линии. Зор рәхмәт сезгә. Тарихимды онытмам, тамырымды курытмам. Шәҗәрә менән таныштырудан тыш һәр береһе башкорт йолаһын сәхнәләштереп күрһәтте. Тамашасы төбәктәге горыф-гадәттәргә нигезләнгән килен төшерү, һыу юлы күрһәтү яллары менән танышты. Ялан Катай катын кызлары милли аш-һауга осталыгы, кул эшләренә маһирлыгы менән дан тота. Шулай ук тик Курган өлкәһендә генә катын кызлар хәзерге заман байрамдары, Һаван туй, Карга туй, Шәҗәрә байрамдарына үзләре тегеп кийгән. Я өләсәйләреннән мираска калганы шәхси милли киемдә йөри. Bayramga zor baha biramin. Çünki ошондай bayramды үткәрү өчен әзме көч түгелгән. Рәхмәт авыл халкына. Шу bayramды оештыручыларга. Аш-һау бай, көнкүреш әйберләре бик бай. Һәм дә халык бик ысын йөзле. Концерт номерлары бай булды, матур булды, бейүзәр, йырдар. Ходай Тәгалә башка авылдарда ла артабан үткәрелеп торһын. Монда бик башкорт авылдары бар. Азналы, Баязит, Бакай, Сөләйман авылдары бар. Мирһабай. Мин уларга барһынала түземлек теләйем, шул ошо байрамда көтеп алгандар, и шул кемәлле итеп үткәрһендәр барһыла. Основной халык монда башкортлар яшәй. Тамырларын белгән, нәселләрен белгән, электән килгән нәселләрен белгән халыктар күп. Ошыга тиклем Курган өлкәһенең 2 тиҫтәнән артык мәктәбендә башкорт теле укытылды. Милли көрәш секциялары эшләнә. Абылтай Шәҗәрә байрамында ла көрәш мәйданы тынланы. Бүгене башкорт телен укыту бик нык кыскартылһа ла, милләттәшләребез мәдәният саралары аша башкортлыкты һаклап калу яклы. Афаринга афарин, һәр кем кайда яшәүенә карамастан туган телендә һөйләшергә, аралашырга, фикер алышырга хокуклы. Ләкин бүгенге көндә сит өлкәләрдә төпләнүчеләр арасында теләр теләмәстән үз телен онытучылар да юк түгел. Ә бuna Силәбе калаһында яшәүче башкортлар балаларын әсә теленә бәләкәйдән өйрәтә. Минем исемем Элина. Минем исемем Алхау. Кала мәктәбендә башкорт классын асу мөмкин булмагас, Майтап Вәлитова афарин балалар үҙәген оештырган. Инәйҙәре менән атайҙары белән башкортса өйҙәрендә һөйләшергә тиештәр бит инде. Белмәйҙәр бит инде телде. Менә безгә Аллаһка шөкөр йөрөп киткәннәр балдар 1 ел. Уже һөйләшә башлаганнар, исемдәрен әйтә беләләр, фамилияларын әйтә беләләр. Балалар үҙәгендә алып барылган дәресләре туган телде өйрәнү менән генә сикләнеп калмай. Безнең балалар бергә тиеш. Актерский мастерство владеть итәргә тиештәр инде. Менә любой брендей спектакль бер уенды, улар аялмайынса сәхнәгә сыгып уйнарга тиештәр. Шундай бурыс куеп эшләй педагогтар. Айгөл балалар ансамбленең художество етәкчесе Земфира Хайруллина үҙәктә хореография дәресен алып бара.
Мальчики щелчки. Хорошо. Хорошо, мальчики, в сторону руки. Балаларды шулай ук сәхнәлә үҙеңде тотоу серҙәренә төшөндөрәләр. Сөнки Афарин үҙәгендә байрамдарҙы, концерттарҙы алып барыусыларҙы ла әҙерләйҙәр. Быйыл уже үҙебеҙҙең Афарин балдары һабантуйҙы асып ебәрәләр. Башҡортса, татарса. Русса түгел, башҡортса. Һәм Айгөл ансамблендә сәхнәлә үҙебеҙҙең балдар концерттарҙы алып баралар тип. Афарин балалар үҙәгендә тәжрибәле, талантлы 5 педагог эшләй. Дәрестәр ҡыҙыҡлы итеп ойошторолғанлыҡтан балалар бында ихлас йөрөй. Бөтөн эшләрне ташлайбыҙ да киләбеҙ бында. Бер сәғәт килдек бөгөн мына трамвайҙан. 45 минутлык түләүле дәрескә килеү өсөн юлга 1 сәғәт ваҡыт кәрәк булыуына ҡарамаҫтан, ата-әсәләр, өләсәйҙәр балаларын үҙәккә ҙур теләк менән йөрөтә. Мен, конечно, риза, чтобы менің балам вообще знала свой русский язык, башкирский язык. Теләйем шаңа, чтобы ол общалась, сөйләшеп, уҡыһын. Афарин балалар үҙәгенең туған телде өйрәнеү дәресенә Силәбе ҡалаһының Айгөл балалар ансамбле биеүселәре лә йөрөй. Педагогтар киләсәктә уҡыусылар һанын 100-гә еткереп Силәбелә милли мәктәп асыу теләге менән йәшәй. Әгәр милли мәҙәниәтте тергеҙеү тураһында һүҙ һөйләйбеҙ икән, ул балаларҙан башланырға тейеш, ти Афариндың етәксеһе Майтап Вәлитова. Урта Азия республикаларында башҡорттар байтаҡ. 1902 йылдарҙан башлап уларҙың күбеһе тарихы тыуған иле Башҡортостанға йәшәргә ҡайтһа ла, балалары, ейәндәре донъяға килгән ерҙе ташламағандары ла бар. Шундай шәхестәрҙең береһе Үзбәкстандың Какант ҡалаһында йәшәй. Беҙҙең яҙмабыҙ геройы Яңауыл районының Ташлы йылға ауылында тыуған. 14 кенә йәшендә әсәйһеҙ ҡалып, үгәйенә ҡулында йәшәй алмай Үзбәкстанға сығып китә. Бар аңлы ғүмере унда үткән, әммә ул бер ваҡытта ла йөрәгенән Башҡортостан тигән илде юймаған. Менә минем авылым Башҡорт ауылы. Күрше ауыл татар ауылы, безнең Истәр дигән. Ә менә бу хатынның ауылы яртысы башҡорт, яртысы татар. Алар беләләр, бу яҡ татарлар, булар башҡортлар. И притом мин яҡын тирәдә бөтөн ауылларны беләм. Бу татар ауылы, бу башҡорт ауылы, бу аралаш. Ә без барыбыз да даже шул дәрәҗәгә җитеп барган. Менең әтисе, хатынның әтисе. Документлары бар аны, башҡорт. Ә булар татар язылған барда. Ул ваҡытта шулай була. Кем нисек сөйләшсә, шуның тел буйынса язғандар. Башҡортостанда ваҡиғаларҙы күҙәтеп барам ти ул. Бигерәк тә уны ауылдаштарының, яҡташтарының үҙ милләтен танымауы борсой. Ата-бабалары беҙ уран башҡорттары тип әйтеп ҡалдырған халыҡтың, бер урамда ялан тәпә йүгереп үҫкән тиҫтерҙәрҙең аҙ ғына ваҡыт, 30-40 йыл эсендә үҙ асылын юғалтыуы мөмкинме? Әллә ул сәйәсәтме? Башҡортлыҡты һаҡлап ҡалыу өсөн Башҡортостандан ситтә йәшәү кәрәкме икән? Мин башҡорт. Но проблема в том, что Башкирия үзенең татарса сөйләшә торган башҡортларын минемсә признавать итмәй. Мин аны сиздем. Яңа ауылда мин башҡорт дисәм, туҡмарға итәләр. Тағы мин иптәшем, мин сезгә адрес биргән идем, бит профессор Хайретдинов, Альфат Фазлетдинович. Без аны ватанына бардык. Сен ҡаян диләр? Яңа ауылдан. Мин әйтәм, мин яңа ауылдан башҡорт. Какой такой башҡорт яңа ауылда диләр? Понимаешь, ана шулай итәләр. Ата-баба башҡорттарының аҡрынлап ассимиляциялаша барыуын ул үҙенсә аңлата. 60 йылға ҡадар безнең Уфа белән связь юҡ иде, яңа ауыл. Только почтовый йөрөй иде. Безгә Ҡазан яҡыныраҡ иде. Безнең бөтөн яҡшы уҡыусыларыбыҙ, сез ана хәбәрегеҙ бар. Күп җитәкселәр Татарстанда башҡортлар, Башҡортостанға барғандар. И мәҙәниәт иләре, культура эшселәре шунда эшләйҙәр. Ул инде нәрсә дип әйтергә була, Башкирия бик зур бит ул. Ул үзенең нисем ҡәҙеренә җитмәгән ваҡытында. Ғүмер буйы уҡыным, һаулығым насар булыуы арҡаһында юғары белем ала алманым. Әммә йәнем ҡыл өҫтөндә торғанда ла мине балаларыма кәрәкмен. Сит ерҙә улар минһеҙ ни эшләр тип йәшәргә тырыштым ти ул. Сәләмәт тормош алып бара, Башҡортостанға йәй көндәрендә 30 йыл ҡымыҙ эсеп дауаланырға ҡайтып йөрөгән. Балалары ла йәйге каникулдарын һәр саҡ Яңауыл районында уҙғарған. Отец меня, здесь вот родилась, он меня возил сюда, в Россию, в Башкирию, бабушки в деревню. Тошилга, это дедушкина деревня Тошилга, а Актиял это мамина деревня. 3 месяца каникулы всегда я была там. Телем
там андачек фильм. И всегда тянет туда, конечно. Конечно, мен Башқұртстаннан электорларның радиосын ешті болмайды, телевидениесі көп болмайды, мында тұрып. Вот, ватан бит. Менің ватаным үшін күйем. Мен ғұмыр бойына мен башқұрт деп яшадым. Кішілер татарлар ішінде қалсам да мен башқұрт деп яшадым. Çünkü ватанымды мен яратам. Ну, ватан менден ерақта. Қазір менің қиялым ауылыма барып, ауылымда өзіміздің зияратқа күмселер деген қиялым бар. Ол, конечно, олардың барысында да андай үміт бар. Қазір бүтін нәрсе яшілік, болашақ еске түшке кіре. Аша бесеп туйган ердәне тауып үткән ил яхшытай халык мәкале. Балалар хакына, сит ердәрдә тамыр ебәргән яндәр хакына милләттәшләребез ят ердәрдә калырга мәҗбүр. Кайда гына яшәһәләрдә үземнең фамилиямды йөрөткән 16 янымда бабалары исемен горур күтәреп яшәгән башкорт булып калгандар ди язмабыз герое. Башқұрттар тапшыруның электрон архивын www.tv.gr.ru сайтында табырға мөмкин. Редакция менен бәйләнеш үшін телефон 251-73-92. Біздің менен Skype элемтеге сығы фұрсатыла бар оның адресі Башқұрттар Хадық ТВ. Телек тәқдимдәргіде әлі экранда көрінген имейл ғалайы бәріге мөмкин. Әліге тапшыру тамам, келеге ұсырашқанға чеклем, хау бұлығыз, дүнияны башқұртса қарағыз.